futhi ke nomngcwabo womzana walapha sidakumbi thina because singabazali abanethemba. Abazali badakumbayo abaza batheni? Abazali abatheni bangcwele? Hallelujah. Sesizoqala ke ba-ondi umfundisi umhlahlo ngumntwana kaThixo ndaxola izono ndisindisiwe ndiyezulwini ngenyimini. Hallelujah. Futhi ndizimisela kakhulu bangcwele ukuthi noma kwenzekile uThixo wabuya uYesu ezolanda ibandla lakhe ukuze nami ndingangabazi kodwa ndithathe icala nabangcwele benkosi. Amen. Sacela abangcwele apha ngaphambili ukuthi befuthi bagcwalise apha ngaphambili then kuzobhuti kuzomama ungabikho space eshekayo apha osisi omama qisa bakwecala osisi bakwecala bakwalacala omama kwecala bagcwalise kwecala osisi. Amen. Sizaqalisa abangcwele ndizocela abazalwane balandelayo baze ngokohlobo sobabiza ngalo. Amen. Ngicela ukukhona sibonisa abakhangelayo abaqala. Okay, it's fine, it's enough, man. So cela usitsiki sikelelo Solani abe kwasa stroke soqala abe selandelwa Mrs. Ngicela yini ngabazofunda. Ngicela obala alandelwe Mrs. Kubesa abe selandelwa nguBrother Musa Mfotya abe selandelwa ngumama Rathana abe selandelwa ngusisindi Zulu abe sekubela uVuyokazi Ngomane. Ashiya kanjani ublobela umise qala kanjani? Utatuma tokusoda before xa utatuma omabasa apeqaleni xoleni bancane kwangondifaka ezibuko zami zithanda nje ukuba ngiyabona kahle. Amen. Hallelujah. Bese ngishilo abangcwele umthatha umhlahlo ndim oza driver le section yamazwe asixhenxe. Amen. Dinazo irules ezinazo ezibalwana. 1 sizasitika kakhulu exesheni bangcwele ngeshwa ke before siqale ngo 10 o'clock exactly, so sesilate nge-hour and 4 minutes. So ke ngoproviding ba silinqanda la xesha kufuneka silizame kangangoko. Amen. Ngizaqala abazana bamba lapha bazasiphakela amanzi asixhenxe unemizuzu 8-10 inceba ke kuya pha ku-12 ungagqithi apho because ngoba sisonke nje fanele sabelene ngeli xesha linye. Amen. So ke ndim ke ozabona xa ugqithile neyami umoshi so kufuneka uzithamba apha engqondweni. Siyatrain abangcwele ngoba safuna uyoshukana kozibone xa uthiwa shumayela i-10 minutes ukwazi uba uyibambe exactly ungadanga ujonge exesheni. Amen. Hallelujah. Okunye ke abangcwele zakucela ngakumbi xa sekushunyayelo kungabikho siphithiphithi esenzekayo asasiphithiphithi esiso abantu behla besenyuka abantu bangaphuma kuyochama xa kuculwayo
abuhlelwe phansi kushukela into lapha ngabe kusehla kusenyoka zawucela ke aba-asha bapha umuntu oyowaphuma ngemistake amngenise xa sekuculwa kancane sabe ndikujoke lapha ngaphambili. Amen. Hallelujah. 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 Mamofana anabo kuthe uasha benza ukuthi ukhona umculo lapha apho sikakhona ukuthi usizi lulumilo Here we are this morning in the name of Jesus. Here we are, Lord God Almighty. Sizaguwe Tigwetu. Sizaguwe Jehovah. Sizaguwe. Weyala Bashaka. Reketele Bashaya. Oh, siyabonga Mwengwele. Sibonga ubukho bakho. Sibonga inkazimulo yakho. Nkulunkulu wethu onamandla. Thetha Nkosi nathi. Thetha ngabakhonzi bakho. Thetha Nkulunkulu wethu engcwele. Let your fresh anointing be upon them. Nkulunkulu wethu onamandla. Thetha ingathi uyagqibelisa. Thetha Nkosi ungafihlisi. Nkulunkulu wethu onamandla. Yona Nkosi inqakamyeni yabo. In the mighty name of Jesus. Father, we give you the praise, we give you the glory. Shalom, Nkosi namandla. Sifa wena Thixo. Sifa wena Nkosi. Sifa wena. This is the day that you have made for us to be glad and rejoice in it. Siyadolwa Nkosi ebukholeni bakho. In your presence, oh God, there is fullness of joy. Siyabuva Nkosi ubukho bakho. Siyabuva Nkosi ubukho bakho. Nyalasa ngamandla akho. Thukumisa Nkosi lo ufuna umthukumisa. Letha Nkosi lo ufuna umletha. In the name of Jesus. Sithi Nkosi namandla. Ongamatolo ayagobe egameni lika Yesu. Zonke ilwimi ziyacela uYesu inkosi. Namhlanje phakanyiswa Yesu. Sukiseka Thixo in the mighty name of Jesus. Father, we are silencing every voice. Imela Nkosi nezwi lakho. Vula Nkosi indlebe zethu. Nkulunkulu wethu namandla sicethakale. In Jesus' mighty name we pray. Hallelujah. Hallelujah. Cela siswakube kanti bigeke ngithobesa siza phazamisa. Hallelujah. Bangcwele namhlanje according to be Christians ampuri ihlabathi lilonke olusula namhlanje lesi siganeko sibaleke kakhulu kwidoctrine nobuKristu. Sibaluleke yona yami konzo yakhe yabaluleka ezinkonzweni zonke. Kodwa if you check ngoku, you go on media njengo kwezinto ikhona into, that's why ulenziwe utata efakathethe into ofisa sixelelo kumfundisi wethu umfundisana
wayethi ngenye ixesha ubodla udle ushiye atha. Sabe ukuthi abanye noma ungena kuba social media azanto ze confusion zenzekayo pha khona abantu against into zepasika ngo exa ukuthi asi celebrate bangcwele baka wathi umama nathi push up. We not celebrate the Passover, but it's a memorial, like it's a memory siyakhumbula sisikhumbuzo. First of all, ipasika ayenzekanga if ujonga iba program ethu the most thina abangcwele asinazi Easters sinantoni sine Passover, and ipasika zange ibe khona after uYesu bethelele wabuya wavuka, yayikhona kwa before. And neyayibalekile kwipasika eligama lithi Passover kwakuthi xa uzokwenza ipasika abantu kufuneka benze izingxengxezo ngegazi, kwafuneka beze nenkunzi, abaye beze nenkunzi zebhokhwe nezegusha whatever, abangenazo badityaniswe, abaye beze namavukuthu entaka. Kodwa uYesu waso substitute ntoni loo nto. That's why simkhumbula every day. Noma uthi uYesu azange afe ufa ngo-October, omunye ufa ngo-March na ngo-April, ufuthe engafe enyanga. It doesn't matter. But ukubalulekileyo savukelwa. Le ndoda yafa yabuya yavuka. Hallelujah. Hallelujah. Bangcwele ke ndikhawulezile ke before ndinikezele kubantu kwethu aba bazasikhonza ngamazwi. Ikhona nje introduction endizawuyenza ebizwa ngokuthi yiDolorosa stage okanye i-station. Apho uYesu emva koba last night angalala ubusuku bonke ehamba kwinhlanganiso. I think he was up here kwinhlanganiso kaPilato, Pontius Pilato. Wongena kwinhlanganiso kaCaiphas, wongena kwinhlanganiso kaHerode. Kodwa abonelanga apho bangcwele. Still bamthatha ngetyala elingekhoyo. Is the only person owathathwayo but bebona ukuthi akanatyala. Kodwa they charged it without e-charges. There is no charges for Jesus. Kodwa babeka bona is into ba the reason ba because babuza abagwe baba nithi kunetyala ntoni bathi uthe ngumkani wamaYuda. And xa bambuza bathi uthi uHerode unethi uPilato kuye unguyena umkani wamaYuda. I like ikipendo kaYesu uthi nawe utsho. Hallelujah. Cala abangcwele sikhaleziseni ke nami ndinemizuzu say 8 ngoku. Ndinifundele nje uLuke chapter 22. Nifundele nje u-2 u-67 no-68 qha ngesixhosa qha bangcwele. Isixhosa esidala not nonoko isixhosa bangcwele. Luke bangcwele kwi-New Testament entsha phaa apho konanatsini konke Matthew, Mark. Okay, say bangcwele. Chapter 22, verse 67 and 68 only. Verse 67. Yeah. Ukuba unguye uKristu wena. Kapha 66. Verse 66. Yeah. Kuthe kwakusa yahlanganisana inhlanganiso yamadoda amakhulu, abantu nababingeleli abakhulu, kwanababhali bamholela ehlanganisweni yabo yamatyala besithi ukuba unguye uKristu wena sixelele. Uthe yena kubo ukuba ndithenda nixelela anisayi kukholwa. Oh Nkosi yami iyafaka u23 ke mama undifundele u4 no4 u3 no4 qha. Abalapha kuLuke 23 undifundele u3 no4 qha. 3 and 4. Yes. Verse 20, chapter 23. uPilato wambuza ke sithi unguye na ukumkani wamaYuda? Umphendule yena wathi nawe utsho. Amen. Kaphinde kwabafunde phaka ufune khona undifundele nje la verse lekugqibela ngayo
22 unifundela nje u67 68 verse 68 67 yeah ukuba unguye uKristu wena sixelele uthe yena ke kubo ukuba ndithenda nixelela anisayi kukholwa amen bangwele eyona charges abaye babumbeka yona baye bagqiba bamcharge amen bakagwetwe ngokwesiko ke laphaya qho ngepasika ngoba umthendeleko bepasika then kwakhona ibanjwa elikhululwayo niyavana banywe kwafanele ukukhululwe ibanjwa likhululwe free of charge and Jesus was appeared phakathi kwalo mabanjwa bona abagwebi aba babebuza ukuthi on last night nithanda basenikhulele abantu kwabe kukho i-criminal a serious killer a serious killer a murder i-thief isela into esinoba xoyitshona igcwele ithathu on number 26 kuke ejele kodwa nithanda uYesu wamataniswa naye kodwa nithanda basenikhulele abantu na ukhona uYesu waseNazarethi noBarnabas baqala basithi sikhulele uBarnabas kodwa lo simthini bangabethela emnqamlezweni wathi uPilate okay sibona nathi mina igazi leli bephezulu bathi asikhathali we don't care igazi lakhe malibe phezu kwethu naphezu kwabantwana bakhe haleluya kunento abangcwele abangazange bayiqonde ukuthi if babephikisene ayahamba indoba uYesu bethela emnqamlezweni ngisingekho apho bangcwele endleleni kabangcwele between ukuyothe eGolgotha kwakhona into abekuthiwa dilibele ibalekile abantwana but lendlela ahamba ngayo uYesu yayintaba yokhakhayi yes akaba igabatha na whatever into ezinjalo yes then apha endleleni kabangcwele kunesiganeko ezenzekayo ezi14 but akusungena mhlawumbe zawusifakathela nje verse 6 ngenxa yexesha amen okokuqala abangcwele isiganeko sokuqala esibasenifundile Jesus is condemned to death on the cross. Jesus is condemned to death on the cross. Why are condemned ngoba makayofa not ukufa nje ayofa emnqamlezweni. Hallelujah bangcwele. Bangcwele ngokwasiko labo ngoko umnqamlezo yayingumthi wehlazo. There were the cross konhlobo. Lali yayindawo yoba kukhonywe icriminals inedala i-rapist zonke izinto babekhona umthini omnqamlezo but uYesu wathika okanye ubulusi bomnqamlezo bangamandla omnqamlezo haleluya number 2 ke bangcwele lithi kwakandlela uYesu wathabatha ngokwakhe umnqamlezo he take his cross hallelujah kwakunyanzelekile bangcwele mamela xa ungumKristu you need to take your own cross i-cross yakho uziphathelwa ngumntu i-cross yakho uzazikuqala ngokwakho no matter how heavy it is kodwa you need to take your cross and follow Jesus. The first person to take the cross. Uyesu bangcwele. Number 3. The same thing that we continue to learn. Uyesu bangcwele uyawa okokuqala. Jesus. Ubuyakhumbula last night kangalale kangafane xesha lokutya kangafane xesha lokuthini obehamba emonqozo
kwezinkundla zonke. Bangcwele ukuba nabethu isikole kwakungcono. Ihlobo uye ufike nike libone about the passion of Christ. Kwakunzima bangcwele. Hallelujah. Kodwa ukuwa kwakhe into ngifuna ukukhuthaza bazalwane. Ukuwa kwakhe bangcwele doesn't mean this is the end of the world. Phakama uvuthulule because uYesu waphakama wavuthulula waphinda waqhubeka kanejini. Hallelujah. Hallelujah. Isiganeko sesine Yesu ubona soba kule nhlamba bengcwele kusehloko senyuka nje uthanda nhlano Maria. If ujonge uYesu inaba nesegcwele nje kamahlwili negazi bebethwa ngalo bangcwele xaxabulwa sayomela apha emhlweni uyinto nje azikulapha emzimbeni. Hallelujah. Bear in mind uYesu bangcwele basebemhlubile nengubo zakhe. Last night sebetha nje ngento lapha esinengo emqhumeni nje umhlaba ungezansi akasanxiba ngapha ngasehla kodwa ikhangeleko yakhe ukhazukile wakazuka. Hallelujah. Athi umkhulu sewisile yeyadina lemikhoso yeyegazi yamanzi athi banhlanjulule wabambela ngemifumo yakhe owayibethwayo zanyimelelisa kodwa yabayimveliso. Oh hallelujah. Siyaklema imifumo yakhe, siyaklema ngemifumo yakhe, siyaklema imveliso. Siganeko sesihlanu kwindlela yaseDororosi. Mamela kahlamba mafuna ukukhawuthela kaDororosi into yasecaweni. IDororosi sona iphuma ngecaweni. Yena ayibona kakhulu kangcwele because I'm doing it about you. IDororosi is a word of Latin. It meaning a way of sorrow, a way of suffering, a way of grieving. Hallelujah. Indlela yaseDororosi leyo. Hallelujah. Siganeko sesihlanu okanye isitishi sesihlanu okanye isiteshi sesihlanu sibona uYesu kuthatha indoda kuthiwa nguSimon waseKerena. Simon waseKerena ethwalisa umnqamlezo. Hallelujah. Khona into ethi ke I don't know kanti research lento but iyavakala wathi uYesu apha kuwe ukusungabuva ubunzima balomnqamlezo nyathela lapho nyathela khona. Hallelujah. In other words bangcwele noba kungafika umuntu akuthwalisa umnqamlezo it doesn't mean it's over yet. Kwangaqhubeka uYesu kuphelele kwangaphelisana kodwa yayisaqhubeka ijeni ebheke kuqonda. Hallelujah. Ikhawulezile kabagcwele siganeko sesithandathu kuza intombazana ebizwa ngokuba nguVeronica. A lady is called ngokwasebhayibhileni nguVeronica. Ithi zilenkosi yathatha ishefu yayemhlophe yamsula ukubila begazi bamagama lenkosi. Uthi waxotsha ngayo apha kule shefu yakhe wabona the image kaNkulunkulu. Oh hallelujah. Yabangcwele umuntu wazeka into apha. When he see the image of Jesus, the image of Christ, yasheka lapha. Yibona abangcwele abantu abafika abantu fana bebona ngoba sike chef lemfono le. That's kufanele malapha. It doesn't mean uYesu hlala malapha hayi. Akasekho hayi image nje. Ungaphinda ube confused. uYesu selapha. Hallelujah. Esinye isigalelo abangcwele uYesu uwa okwesibili
nokwesithathu. Isiyaqaphela I think ngokuyeso wayo okwesibili nokwesithathu. Iso that wengcwele ebesenokungqamlezo because there is not ayikho into ethi lasemon wayesembikwe bheke. Kodwa waye out of balance. He was hungry. He was very tired. Kwakunzima abangcwele. Ungekho kwamanzi ebhasini lakhe and ophile. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Sesizombiba ingcwele ikhosela. Sikaneko semnayini. Lesson 9. Yesu ubona kwalapha endleleni intombi zaseJerusalem zimlilela. Zathi sombona zamlilela. Athofika ngeleko yakhe. Zikasena amandla kasena ntoni sekuphandle. Mamela kabangcwele into endilibeleyo. Yiba nepicture phana la uMaria ebona uYesu. Ube nepicture umntanakho ekulakhondisini. Yiba nepicture. But you know why uMaria amcinisayo into? Kwase kuprofetiwe Luke chapter 2. Ufunda phaya usamulethu kwathiwa nawe mfazi ihlele liyakuthutha wakumphefumula. uMaria on that time wabaphela kusiprofeta waqamba kodwa Nkosi yami noma yini ungejule nonyana wami kodwa naleni into iyedlula. Hallelujah. Number 10. Number 9. Membona intombi ke uthi izintombi zaseJerusalem musana ukundililela zilileleni mina nabantwana benu. Uthi xa kunje kumthomanzi obekisaphi nabombileyo. In other words bangcwele xa amaKristu ebona wena usindisiwe susizeleka nawe but qina. Wathi qina usizele kanjani? Usizele kwitime soba efumana imiphanga efumana ntoni kodwa mayingabi nguwe ogalelwe iswekile ngoba ufeyinta. Ewe lila kodwa ube namandla kodwa mna ndingumthi ongcono omanzi kunabanye abantu abangalaziyo ilizwi kaThixo. Kade kwasezeshumi uYesu bamhlubula inkosi. Bamhlubula kabangcwele biseyishiyekile. Banepicture ubuze bakhe baba ngaphandle. Ubona wonke kuhlekiswa ngaye. Wathi esewufika nje ephaya wabe bangcwele naked. Uma ixesha belikhona ke bethacela wathi symbolizing impilo obunaked ayithetha ntoni. Xa nisongathela kabangcwele selefikile uYesu esiphambanweni. Malibonke igama lenkosi. Abazobethwa lapho isiganeko sokugqibela endisithandayo. Oh hallelujah. Uthola bekunqamlezo phansi womhlaba. Oh hallelujah. Kuthi ngonyama yesixeko samayuda yaziyela yazibhala nakukwana. No one is fasting when they ulala emnqamlezweni. Kodwa waya peacefully wafika walala emnqamlezweni wazoneka izandla. Hallelujah. Yawazi ukuneka izandla. Iceba Nkosi yandikezela. I surrender. Bambona igama lenkosi. Khangiyela bezona ukuthanda babasosebila pha. Kuthiwa sakubetha sokuqala isikhonkwane. Uthi uYesu wathi cwaka kathetha. Sakubetha la sesifiki. Wathula uYesu. Akathetha. Wathula. Akathetha. Wafika lexesha loba umnqamlezo bawafaka umyeni kakubi xekilile. Hallelujah. Wabetha isikhonkwane sesithathu. I think wayethele phambili. Wathetha uYesu. Uzasicela la utakumabasa. uYesu wathetha wathini. Isofika watakumabaso. Uthi uYesu uthethe wathini. Hallelujah. Wathi uYesu. Wathetha uYesu. Wathetha uYesu. Wathetha